Swastiastu. Inggih alit-alit, kacunduk malih sareng Ibu ring peplajahan bahasa Bali. Ring galahé sané mangkin, Ibu pacang nlatarang indik anggah ungguhing basa Bali. Sorohing krama Bali tradisional, wénten sané kawastanin wangsa jaba. Rikala matur ring triwangsa patut nganggén basa alus. Nah, niki sejarahnya. Umpami, I Putu pacang matur ring Ida Bagus nganggén basa alus. Lan I Madé pacang matur ring Gusti Patih nganggén basa alus. Selanturnyané, santukan wénten pabinayan linggih krama Baliné, wénten triwangsa miwah jaba utawi sudra. Jadi ada golongan triwangsa dan golongan sudra. Sané kabaos triwangsa adalah brahmana, ksatria, miwah wésya. Conto, Ratu Ida Bagus, Ratun ajin Idané sampun matangi. Selanturnyané, ring dija nika ngranjing mangkin? Nah, nika contoh bahasa alus. Selanturnyané, wangsa triwangsa. Rikala mabebaosan ring wangsa jaba kangkat mabasa andap utawi mabasa madya. Umpami, Sang Prabu mabebaosan utawi mabaos ring I Putu nganggén basa andap. Selanturnyané, Ida Bagus mabaos ring I Madé nganggén basa andap. Selanturnyané, wénten conto malih. "Eh, Dé, nyén ngiringang pianak gelah?" "I Kiul lakar ajak gelah makedas-kedas di puri." Nika contohnya. Wénten pabinayan warna utawi linggih atau jabatan. Ada pengecualian untuk jabatan saking ranah modern. Ya, ini dari sisi modernnya. Sakadi, wénten pejabat, majikan, guru, sang pandita, raja, miwah sané lianan. Tata kramané, pejabat rikala mabaos ring pegawé, kangkat nganggé basa andap. Jika ada pejabat, majikan, guru, sang pandita, dan raja berbicara kepada panjaknya, kramanya, atau siswanya, atau muridnya, maka dia menggunakan bahasa andap. Wénten pegawé, buruh, murid, sisya, panjak miwah sané lianan, tata kramané, pegawé rikala mabaos ring pejabat patut nganggé basa alus. Jadi seorang karyawan jika ingin berbicara atau mabebaosan ring bosnya atau majikannya patut nganggé basa alus. Undag-undagan anggah ungguhing basa Bali kawagedang mabasa Bali manut anggah ungguhing patut kaselehin miwah kaplajahin saking. Ya, kita ini ada jenis pembagiannya ya. Wénten anggah ungguhing kruna, wénten anggah ungguhing lengkara, wénten anggah ungguhing basa. Untuk mempersingkat materi, Ibu akan gabung penjelasan tersebut menjadi satu. Ada hal yang perlu diingat di sini. Kalau kruna itu adalah kata, lengkara adalah kalimat, basanya adalah bahasanya. Manut wirasannyané, kruna basa Bali kapalih dados pitung soroh, inggih punika, wénten sané kawastanin kruna alus mider, kruna alus madya, kruna alus singgih, kruna alus sor, kruna andap, kruna mider, lan kruna kasar. Kruna alus mider utawi ami. Kruna alus mider inggih punika kruna-kruna sané rasa basannyané madué wiguna kekalih, dados kaanggén nyinggihang sang singgih miwah kaanggén ngasorang sang sor. Tiosan ring punika, kruna alus mider taler maderbé wangun andap. Jadi, untuk kruna alus mider digunakan untuk menghormati orang yang patut dihormati dan merendahkan orang yang patut direndahkan atau ngesorang. Kata alus mider mempunyai tiga ciri, yaitu digunakan untuk menghormati, digunakan untuk merendahkan diri, dan memiliki rasa andap dalam bentuk kata lain. Kruna alus madya utawi ama. Kruna alus madya inggih punika kruna-kruna basa alus sané rasa basannyané magenah ring pantaraning alus singgih utawi asi miwah alus sor. Jadi dia kruna alus madya puniki letaknya di tengah-tengah. Kruna alus madya puniki makanten pinaka variasi kruna alus tiosan. Tiosan ring puniki wénten kruna-kruna rasa basannyané alus madya, alus sané menengah utawi kirang becik yéning anggén mabebaosan sané alus. Jadi kruna alus madya ini adalah kata halus yang rasa bahasanya madya atau menengah, pada umumnya digunakan dalam berbicara pada seseorang yang belum kita kenal. Jika digunakan untuk utawi kirang becik yéning anggén mabebaos sané alus, ya, maka akan kurang baik jika digunakan untuk berbicara kepada misalnya sulinggih atau orang yang patut kita hormati. Nggih, contoh, niki wénten gabungan contoh kruna alus, madya lan mider. Niki wénten kruna andapnya, ené, ento, kruna alusnya, kruna alus madyanya berubah menjadi niki, nika. Lan kruna alus miderné, puniki, punika. Kruna suba berubah menjadi alus madyanya ampun, alus midernya sampun. Nah, kruna alus madyanya nggih, kruna alus midernya inggih. Selanturnyané, kruna alus singgih. Kruna alus sané kaanggén nyinggihang sang sané singgih. Kruna alus singgih puniki pinaka pagenep kruna alus mider, santukan kruna alus singgih nénten madrebé wangun alus mider. Jadi kruna alus singgih itu tidak mempunyai kruna alus mider ya, alus singgih ya alus singgih, dia posisinya paling tinggi. Jadi untuk kruna alus singgih punika adalah kata halus yang digunakan untuk menghormati seseorang yang patut kita hormati. Nika sudah Ibu jelaskan di awal. Mangkin kruna alus sor utawi aso, kruna alus sor inggih punika kruna-kruna basa Bali sané mawirasa alus, kaanggén ngasorang raga utawi anaké tiosan sané linggihnyané sor utawi andap. Jadi kata halus sor punika digunakan untuk merendahkan diri dan merendahkan seseorang yang patut direndahkan atau kaandapang. Dalam ini bukan merendahkan derajat dan martabatnya, tidak, anak-anak ya, tapi rasa bahasanya. Mangkin kruna andap. Kruna andap puniki kawastanin kruna lepas hormat utawi kruna kepara. Inggih punika kruna-kruna sané rasa basannyané andap. Andap itu sama dengan endep atau rendah, nénten alus miwah nénten kasar. Jadi kruna andap nika berasa bahasanya tidak kasar dan tidak halus. Kata andap ini memiliki rasa bahasa yang biasa, tidak kasar dan juga tidak halus. Kata andap biasanya digunakan berbicara dengan orang yang sudah akrab atau kekeluargaan. Kruna-kruna puniki kaanggén mabaos antuk anaké sané sesamén wangsa. Yéning kruna mider nénten madrebé wangun tiosan, kruna andap madrebé wangun halus. Jadi kalau kruna mider itu tidak mempunyai kata yang lebih tinggi lagi. Jadi kalau pada kruna andap, dia mempunyai kata yang lebih halus lagi. Mangkin untuk memperjelas kita lihat contoh. Wénten kruna andap beling, alus singgihnya mobot, alus sornya abot, bahasa Indonesianya hamil. Kemudian iya, kruna andapnya iya, alus singgihnya ida utawi dané, alus sornya ipun, bahasa Indonesianya ia. Kruna andapnya nepukin, kruna alus singgihnya manggihin, kruna alus sornya ngantenang, bahasa Indonesianya melihat. Mangkin kruna mider. Kruna mider inggih punika kruna-kruna basa Bali sané madrebé wangun wantah asiki, hanya mempunyai satu tingkatan aja, tidak ada tingkat yang lebih halus lagi. Nénten madrebé wangun halus, taler nénten madrebé wangun tiosan. Mawinan dados mideran utawi milehan sajeroning mabebaosan. Jadi kruna mider ini bisa digunakan atau ditempatkan di mana saja. Contohnya kruna mider wénten kija, nyongkok, spidol, karpet, dompet, lan tas. Jadi kruna kija, nyongkok, spidol, karpet, dompet, tas itu tidak ada kata yang lebih halus dari kata-kata itu sendiri, anak-anak. Selanturnyané kruna kasar. Nah, Ibu yakin kalian pasti lebih cepat memahami kruna yang ini. Kruna kasar inggih punika kruna-kruna basa Bali sané rasan basannyané kaon. Itu artinya jelek, saha ketah kaanggén mabaos rikalaning brangti, rikalaning marebat utawi mamisuh. Jadi kruna kasar ini atau kata kasar ini lebih banyak digunakan pada saat bertengkar atau berdebat atau pada saat kita menghina seseorang. Itu semua. Wénten contoh kruna kasar, wénten kruna andap mati, niki mati, kruna kasarnyané bangka, bahasa Indonesianya meninggal. Kemudian kruna andapnya medaar, kruna kasarnya ngamah, bahasa Indonesianya makan. Kruna andapnya cangkem, kruna kasarnya bungut, bahasa Indonesianya mulut. Inggih, wantah asapunika sané prasida kaatur ring rahinané mangkin. Yéning wénten pitakén ring alit-alit, durusang dados komunikasi ring grup WA. Inggih, basang lindung jukutné paya, kirang langkungné nunas ampura. Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Kacunduk malih ring peplajahan selanturnyané.